Hello! 日本の方、英語喋るときよく、あとか L とか発音やってなかった。そう、今日ね、ちょっとこれ練習しましょう。OK? Let's go! Number one. Lot, rot, load, road, long, wrong, alive, arrive, believe, bereave, bland, brand, close, crows, fly, fry, glass, grass, play, pray。 これはちょっと難しいですけど、でもちゃんと練習してくださいね。OK? Thank you very much. So I see you next time. Goodbye.